Diolch i Grant ag Erin am yn ysbrydoli ni. Fel y gwyr rhai yno chi, dwi ddim yn awdurdod ar ddiawl o ddim. Felly dwi'n wahanol i'r siaradwyr eraill ac yn dod at y pwnc o gyfeiriad ychydig yn wahanol. Rhyw 15 mlynedd yn ôl, fe gafodd na arolwg i wneud o fywyd Gwynedd yn arbennig y trydydd sector fel petai ar gwaith gwirfoddol oedd yn digwydd yn yn cymunedau ni. Ac wrth ddarllen yr adroddiad, oedd rhywun yn sylweddoli bod yna dalp mawr o fywyd Gwynedd ddim yn cael ei sôn amdano. A'r rheswm am hynny oedd bod y bobl sydd ynglyn â cymaint o weithgaredd gwirfoddol yn ein cymunedau ni ddim yn meddwl amdani nhw hunain fel gwirfoddolwyr neu trydydd sector. Hynny yw bobl sydd yn gweithio yn y capel, y bobl sydd ar rhedeg y papur bro, a'r steddfod leol, a'r tîm pêl-droed dan saith. Hynny yw bobl di'r rhain sydd yn cynnal y gweithgaredd yma am na fedran nhw beidio, a mai dyna mae pobl yn gwneud. Ac mae cymaint o fywyd a diwylliant Cymru, yn arbennig y diwylliant Cymraeg, yn dibynnu ar y bobl yma sy'n gweithio yn wirfoddol, nid am ei bod nhw'n cael eu talu. Da ni ddim yn unigryw yn hyn o beth, ond mae o'n arbennig yng Nghymru, yn arbennig o wir am y diwylliant Cymraeg. Wrth gwrs, mi allwn ni ymfalchio'n y traddodiad yma. Mae Cora, enghraifft, yn enghraifft fendigedig o bobl yn dod at ei gilydd heb dal i ganu ac i ymgyrraedd at safon uchel o ganu, wrth weithio gyda cwmni recordio. Mae'r peth yn syni hi'n rhyfeddol dros y blynyddoedd yr holl gorau ar hyd a lled Cymru yn ymgyrraedd at safonau uchel iawn. Yn ddiweddar yma, mi oedd na un o'r cwmnïau, un o'r cyrff breindal sy'n yn y byd recordio, yn mynnu bod ni'n cofrestru pob aelod unigol o'r Cora yma, achos i bod nhw'n yn debygol o gael incwm breindal yn unigol. Ac oedden ni'n dweud, wel, does am pwrpas gwneud hynny, does am un o'n nhw'n derbyn ceiniog. Mae'r cor, os oes na arian yn dod i mewn i goffre'r cor, y cor sy'n ei ddefnyddio fo. Ac o'n nhw'n methu deall y syniad yna, bod pobl yn dod at ei gilydd i ymgyrraedd at safon uchel a phroffesiynol i recordio heb gael tal amdano fo. Ond dyn ni'n derbyn y pethau yma yn ganiataol, ac mae'n bwysig bod ni'n gweld cryfder y peth, ynde? Felly mae'r enghraifft enwoca ydy lle cafodd Aneurin Bevan y syniad am y gwasanaeth iechyd gwladol oherwydd y gwaith oedd yn cael ei wneud yn y gymuned yn Tredegar. Ac oedd o eisiau i bobl drwy Brydain gael yr un manteision ym myd iechyd ac oedd pobl Tredegar yn gael drwy'r gwaith oedd yn digwydd yno. Felly, mae'n bwysig bod ni'n cydnabod y traddodiad rhyfeddol yma o gyfoethog sydd yn rhan anatod o'r diwylliant Cymraeg. A sylweddoli bod yna gymaint o waith pwysig yn gallu cael ei wneud heb dal amdano fo. O'n i'n darllen, yn siŵr bod rhain o chi hefyd wedi darllen am y tad a'r mab sydd wedi gwneud tŷ i fyny mewn coeden fel protest yn erbyn yr holl goed sy'n cael ei torri lawr i wneud llwybr yr HS2. Ac oedden nhw wedi dod i nabod rhai o'r plismyn a rhai o'r peirianwyr oedd yn trio cael gwared o'n un, wrth gwrs, ynde? Ond maen nhw'n benderfynol o aros yno, fel protest yn erbyn difa'r holl goed. Ac oedden nhw'n dweud, bod ni wedi dod i nabod y plismyn a'r peirianwyr, mae yna wahaniaeth sylfaenol rhyngddo ni, sef i bod nhw'n cael eu talu, a dyn ni ddim. Hynny yw, dyn ni'n gwneud am bod ni'n credu yn rhywbeth, a maen nhw jyst yn gwneud eu job. A hynny'n atgoffa fi o'r profiadau ges i fel protestwr Cymdeithas yr Iaith Cymraeg. Yn aml iawn oedden ni'n gwybod bod y plismyn oedd yn llusgo ni allan o'r swyddfa bost neu o'r stiwdio deledu yn cydymdeimlo gyda ni, ond yn cael ei talu i'n llusgo ni allan i wneud ei job. Ac oedden ni'n gwybod amser hynny am yn bod ni'n gwneud y peth allan o argyhoeddiad a ffydd a chred, mi roedden ni'n gryfach mewn ffordd na'r plismyn a'r awdurdodau oedd yn gwneud ei job yn cael ei talu. Mae'n bwysig bod ni'n sylweddoli cryfder hynny, hyd yn oed ym myd busnes, ynde.
Mae pob busnes yn gorfod gwneud rhywfaint o elw, neu fyddwch chi ddim yma'n hir. Ond, os ydy gwneud elw, a gwneud mwy o elw, a cynyddu'r elw bob blwyddyn, yn unig yrwr eich busnes chi, yna ydych chi'n colli rhywbeth bwysig. Y cwestiwn ddylen ni fod yn gofyn, hyd yn oed mewn busnes masnachol, ydy, ydyn ni yn gwella ansawdd bywyd pobl? A dyna di'r cwestiwn ddylen ni fod yn gofyn drwy bob lefel a haen o gymdeithas. Ydyn ni yn gwella ansawdd bywyd i bobl drwy yn gwaith ni? Mae gwersi'r cyfnod clo yma yn mynd i fod yn wersi pwysig iawn. A'r paradocs rhyfeddol yma fod yr ymbellau cymdeithasol wedi gwneud i bobl glosio at ei gilydd. A dwi'n meddwl byddwn ni'n cofio'r paradocs yna tra byddwn ni. Pobl wedi gweld angen ac yn gweithredu i gyflenwyr angen. Nid am y tâl, ond am na fedran nhw beidio helpu i cymdogion. Dyn ni wedi gweld ffatrïoedd sydd wedi cael ar rhan fwyaf o'r gweithwyr ar ffyrlo yn dweud, wel, os na fedrwn ni wneud yn priod waith, mi fedrwn ni wneud rhywbeth i helpu y cyflenwad o PPE. Mi fedrwn ni wneud stwff ar gyfer golchi dwylo ac yn y blaen. Dyn ni wedi gweld ffatrïoedd yn troi i sgiliau i bwrpas cymunedol fel yna. A mae rhaid ni gario hyn ar ôl i hyn fod drosodd. Mae rhaid ni gario'r ysbryd yna i bob haen o'n cymdeithas ni. Gweld sut y gall cymdeithas weithio mewn ffordd wahanol. Gweld yr economi nid rhywbeth sy'n perthyn i fusnesau ac i fyd arian yn unig, ond yr economi fel ni'n hunain. Pobl yw'r economi. Mae'r economi yn perthyn i bob un ohono ni. Ni yw'r economi. A gweld yr hyn sy'n yn huno ni yn sylfaenol bwysig. Chwalu'r ffiniau a gweld y cyfan yn un. Yr un modd gyda heriau mawr sy'n wynebu ni fel byd, y pennaf ohonyn nhw i gyd efallai ydy newid hinsawdd. Ond hefyd tlodi ar bwlch rhwng y tlawd a'r cyfoethog, arfaen niwclear, ymosodiadau cyber, llifogaethau'n diflannu, yr angen i ddiogelu'r amgylchedd, dyfodol y Gymraeg a diwylliannau lleiafrifol drwy'r byd, ddirywiad crefydd, yn wir llygru ar grefydd, yr un mae Donald Trump yn neud i Gristnogaeth yn ddychrynllyd, annibyniaeth i Gymru. Hynny yw, mae'r achosol mae i gyd yn bwysig. A gwae ni os ewn ni i ddweud, wel, hwn sy'n bwysig, nid rheina. Mae'r cyfan yn perthyn i'w gilydd. Yn naturiol mi fydd yna gymdeithasau a mudiadau yn canolbwyntio i ymdrechion ar un o'r meysydd yma. Ond mae rhaid i ni hefyd i weld eu cydberthynas nhw. Maen nhw gyd yn un darlun mewn gwirionedd. A gwae ni os dechreuwn ni chwarae un yn erbyn y llall. Dwi ddim yn mynd i boeni am yr iaith oherwydd yr argyfwng newid hinsawdd. Mae'r cyfan, a mi fedrwn ni wneud y cyfan gyda'i gilydd, achos nid mater o ddewis rhwng un bygythiad a'r llall yw hi. Ac nid un ateb syml sydd yna i'r bygythiadau yma chwaith. Yr iaith er enghraifft. Nid mater o ddewis rhwng deddfu a ennill calonnau pobl ydy hi. Mae angen deddfu fel sylfaen i hawliau ieithyddol, ond mae angen ennill calonnau a meddyliau pobl hefyd, a chael bobl ifanc i ddefnyddio'r iaith. Os nad yw'r iaith yn cael ei defnyddio, yna mae'n mynd i farw. Ond mae addysg yn bwysig, mae teledu yn bwysig, mae radio yn bwysig, mae'r holl bethau yma gyda'i gilydd. Arddel yr iaith ar bob achlysur a gweithio drosti ar bob lefel. Yr un modd gyda'r amgylchedd, nid un ateb sydd yna fel y gwyddon ni. Nid un ateb syml, ond cyfuniad o nifer o weithredu ar bob lefel. Yn y bôn, fel sydd wedi cael ei ddeud eisoes, sôn ydyn ni am newid agwedd, newid ffordd o fyw, newid diwylliant. Gweld bywyd fel un cyfan, gweld cymdeithas, gweld y byd yn yr un modd. Fi oedd mantra y 60au erioed yn fwy perthnasol, fel y dwedodd Grant, y meddwl yn fyd eang a gweithredu'n lleo. Mae hwnna mor bwysig ac mor berthnasol heddiw. Dyna yw'r ateb i broblem newid hinsawdd, dyna yw'r ateb i broblem hiliaeth a phroblem y dyfodol yr iaith Gymraeg. Meddwl yn eang
a chodi'r cerrig sydd o fewn cyrraedd i ni, gwneud y pethau sydd yn bosib i ni, ond cadw'r nod yn glir. Ac wrth gwrs mae ddysgu mor holl bwysig. A ddysgu am yn hanes ni, yn hanes go iawn ni, a hanes yr Ymerodraeth Brydeinig go iawn. Mae gwaed ar yn dwylo ni gyd fel Cymru, oherwydd yr rhan ar un ni chwarae yn y fasnach ceidwasiaeth. Beth sy'n mynd i sicrhau dyfodol i'r Gymraeg yw nid casau diwylliannau eraill, a chau drysau, ond arddel yn iaith ar bob achlysur, bod yn falch ohoni, a dangos i'r byd beth sydd gennym ni i gynnig. A gall y dechnoleg newydd, bod hi'n edrych fel bygythiad weithiau, gall y dechnoleg newydd fod yn gymorth. Dyna di'n profiad ni yn maes cerddoriaeth. Bod y ffaith eich bod chi'n gallu lawrlwytho a ffrydio cerddoriaeth o'r we bellach wedi difetha llawer iawn o'n masnach ni fel cwmni recordia. Mae hefyd wedi agor y byd. Mae'r byd bellach yn gynulleidfa i gerddoriaeth Gymraeg. Ac mae'r holl weithgarwch rhyfeddol yma sy'n digwydd gyda bandau Cymraeg heddiw. Rhaid ni sylweddoli mae gwaith di-dal ydi o. Gwaith amaturiaid yn yr ystyr yna, ond mae brwdfrydedd nhw a'i hangen nhw i berffeithio i crefft yn rhyfeddol. Nawr dwi'n credu dyle'r Llywodraeth fod yn cyfrannu i gynnal y gweithgarwch yma, ac yn arbennig i sicrhau hyfforddiant i artistiaid a peirianwyr a cherddorion y dyfodol. Ond mae'n rhyfeddol bod yr gwaith yma'n cael ei gynnal am bod pobl ifanc Cymru yn hoffi creu ac nid am yr arian. Ac nid un ateb syml sydd i fygythiad anferthol a real newid hinsawdd, ond newid sylfaenol yn ein ffordd ni o fyw, a newid sylfaenol yn ein ffordd ni o feddwl. Ac un mantais gwych fydd yn dilyn o'r cyfnod clo, dwi'n gobeithio, ydy bod ni wedi ffeindio bod ni'n gallu cael cyfarfodydd effeithiol ar Zoom yn edrych am bod ni'n teithio i Gaerdydd am 2 awr o gyfarfod a 4 awr yn ôl. Allwn ni rhoi stop ar hynna rwan a defnyddio Zoom ar gyfer cyfarfodydd. Mae'n rhyfeddol faint o filltiroedd sy'n cael ei llosgi mwyn i bobl fynd i gyfarfodydd yn Aberystwyth a Chaerdydd. Mae Zoom a pethau cyffelib yno i ni. Ac mae'n rhaid i ni ddefnyddio hwnna. Dyna un mantais mawr o'r cyfnod clo yma. A'r cwestiwn mawr i ni'r Cymru yw nid a fydd yna Gymru fori, ond sut Gymru, fel da ni wedi clywed eisoes, sut Gymru da ni am iddi fod, sut wlad ydyn ni am fyw ynddi. Ac mae gynnon ni'r mantais, fel o'n i'n sôn ar y dechrau, yn bod yn diwylliant ni mor ddibynnol ar bobl yn cydweithio, ac nid mwyn yr arian, ond mwyn y gymuned ac mwyn yn gilydd. Dwi am orffen mewn ffordd digon hen ffasiwn drwy adrodd englyn gwych Williams Parry. Falle bod ni'n rhy gyfarwydd ar rai o'r englynion yma, ond dwi'n meddwl bod yr englyn yma'n deud y cyfan dydi, am neuadd mynytho adeiladwyd gan glodi, nid cerrig, ond cariad yw'r meini. Hyd ernest yw'r coed arni, hyd y hei a'i cododd hi. Trwy gyd y hei a chydweithio, trwy gyd freuddwydio a chydgyflawni, trwy rannu y baich a'r hanyn llawenydd, trwy weld sut mae bywyd a byd yn un cyfan cyfoethog amryliw, trwy feddwl yn fyd-eang a gweithredu'n lleol, trwy hyn i gyd, mi allwn ni achub yr iaith a phopeth sy'n perthyn iddi, achub Cymru ar lles y byd, ac achub y byd ar lles Cymru. A pob hwyl i ni gyd ar y gwaith bendigedig sydd o'n blaen ni. Diolch yn fawr.